À Nilvange se déroulait dimanche 28 août la dernière fête avant la rentrée. Le château et le parc de Nilvange se sont ouverts à la fête du parc qui marque en effet la fin des vacances, la fin de la période estivale. Cette année, la fête du parc et la fête de la diversité s'étaient associées. Le parc Fête la diversité fut l'intitulé de cette fête de fin de vacances. Une fête durant laquelle bon nombre de rythmes musicaux allèrent donc s'en donner un cœur joie, comme ceux des Comenco, faisant partie de la programmation spectacle de la fête. Voilà ce que le parc me fait faire, ok? Prenez-en de la graine. Il n'y a pas de problème, nombreuses furent en effet les personnes à y prendre de la graine, ou en tout cas à goûter au voyage proposé par la municipalité nilvangeoise. Un voyage vers bon nombre de destinations, de pays, de continents qui étaient présents dans le parc, une diversité un peu à l'image de notre vallée. Monsieur Moreno Brizzi, maire de Nilvange. Le but de cette manifestation de la fête de la diversité, c'est que nous sommes dans une vallée qui a connu depuis de longues années des différentes vagues d'immigration. Et à travers toutes ces vagues d'immigration, qui étaient les vagues italiennes, polonaises, espagnoles et entre autres, cette vallée s'est enrichie culturellement de ce mélange de cultures. Et cette fête de la diversité, c'est de rappeler que cette vallée du fer est riche, pas seulement de son industrie, mais également de sa culture, à travers les âges, à travers la rencontre de différentes origines, de différentes cultures, différentes langues, qui fait que on s'enrichit à travers les autres et avec les autres, et ce qui amène dans cette partie de la Moselle une richesse inestimable. Et je pense que ça, c'est un point important, c'est d'avoir un regard à travers le monde et ce qui se passe partout ailleurs, et de s'apercevoir qu'il fait bon vivre ensemble. Voilà. Comme à l'accoutumée, bénévoles et tissus associatifs de la commune furent bien entendu représentés dans le parc, comme par exemple l'association des donneurs de sang, l'atelier Fer et Bois, l'association Berceau du savoir-faire, le club basket au stand restauration. Mais ce tissu associatif du cru, si je puis dire, s'était étoffé, en tout cas fut complété par des associations de toute la vallée, mais aussi du secteur thionvillois, messin et même de Belgique, en ce qui concerne un stand de découverte bière. À l'image de notre vallée, donc, bon nombre de cultures s'étaient ouvertes au public par le biais de leur musique, leur danse, leur savoir culinaire ou encore par le biais de leur littérature. Furent présentes dans le parc l'association antillaise de Metz, toujours de Metz, l'association malgache, ou encore l'association cambodgienne de Moselle, l'association française Palestine Solidarité, l'association capverdienne, l'association espagnole, l'association polonaise et bien d'autres. Spectacles, buvettes, restauration, en plus des découvertes d'autres cultures, sans oublier les amusements pour les enfants, les spectacles déambulatoires dans le parc. Bref, tous les ingrédients furent présents pour que cela soit une réussite, et en effet, ce le fut. Quant à la diversité et au vivre ensemble, on termine par cette image parfaitement dans le thème d'une danseuse de flamenco qui s'est adaptée au rythme africain des Comenco.